Karai Kasang hpe shara shagu kaw nna nawku lu ai, akyu hpyi lu ai, karum hpyi lu ai, ngu ai lam hpe anhte sharin hkam la lu ai. Tsawra hkungga ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga. Ngwipyaw ai, katsi pyaw ai, simsa ai manap de woi wa ai Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, dai hpawt kalang mi bai, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga hpe anhte jawm hkaja sa wa ga. Dai hpawt anhte n-gun jawm la na Chyum laika gaw Shakawn Kungdawn 27, kaji 4 kaw nna 6 du hkra re ai. Anhte rau sha jawm hti ga. Shakawn Kungdawn 27, kaji 4 kaw nna 6. Lam langai mi, ngai Yehowa hpe hpyi se ai, ngai ahkrung nga ai nhtoi nlang hte ting, Yehowa a nta hta nga nga lu nna, Yehowa a tsawm pra ai mu lu na hte shi a htingnu e myit htang nga na ngai ra nga nngai. Shi gaw ru yak ai nhtoi hta shi a npan e ngai hpe makoi da ni ai. Shi sum a shingbyi shara hta ngai hpe magap da nngai. Lunghkrung ntsa e shi ngai hpe shadun da ni ai. Ya shi gaw grup yin e nga ai, ngai hpe gumlau ai ni a ntsa e nye a baw hpe sharawt ya ni ai. Shi a sum hta pahtau dum let, ngai hkungga jaw na nngai. Ngai Yehowa hpe mahkawn mangwi nna, tingse dum na nngai, nga ai re. Ndai gaw, Dawi Karai Kasang kaw hpyi lam langai rai nga ai. Shi ahkrung nga ai nhtoi ting, ngu ai shaloi, shani shagu, Yehowa nta hta nga nga lu nna, Karai Kasang Yehowa a tsawm pra ai mu lu na lam hpe e hpyi nga ai re. Karai Kasang a tsawm pra ai lam ngu ai hpe e, Shakawn Kungdawn 90 kaji 17 hta gaw, Karai Kasang a shawang myit nga nna tsun da ai, Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe e ngu mayu lam rai nga ai. Karai Kasang a makau e sha, Karai Kasang a man e sha, Karai Kasang hte arau sha, galoi mung nga nga mayu ai, nga nna hpyi ai lam re. Shi a lam woi ai hta, galoi mung hkan nang mayu ai, nga nna hpyi ai lam rai nga ai. Anhte gaw akyu hpyi yang e, hpa baw ni chye hpyi nga ga ta? Myit yu na lam rai nga ai. Dawi hkawhkam gaw Karai Kasang a htingnu gaw gap na matu grai myit sharawng ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi a kasha Shawlumon hpe she ahkang jaw ai re. Ning re ten hta, htingnu gaw gap na ahkaw ahkang n lu timung, Karai Kasang a nawku htingnu a matu ra mara hpe e sharawng awng ai myit hte e, htingnu gaw gap na ahkaw ahkang lu ai kasha a matu shachyip da ya ai hpe e, Langai Hkawhkam Labau laika daw kaba 22 hta mu lu ai. Bai nna, Langai Hkawhkam Labau daw kaba 22 kaji 5 hta e, ngai sha Shawlumon asak kaji ai hte myit garai n kung nga ai, Yehowa a matu shachyaw na nta chyawm gaw, mungdan shagu hta hpung shingkang arawng sadang dan hkung kajai gumhkawng ai nta rai na rai ai. Dai re ai majaw, dai nta a matu ngai shachyip da na we ai, nga nna, shi garai n si shayang, arai law law hpe e shachyip da nu ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai. Hpa majaw, daw kaji 4 hta, ngai ahkrung nga ai nhtoi hte ting, Yehowa nta hta nga nga lu nna, Yehowa a tsawm pra ai mu lu na hte shi a htingnu e myit htang nga na, ngai ra nga nngai, nga nna hpyi a ta? Yehowa nga ai shara hta gaw, grai shim ai, ngu ai lam hpe e, Dawi kamsham ai. Shi a matu shim ai shara re ai hpe shi kamsham ai majaw, Yehowa nta hta lani mi sha n re ai, shata mi sha n re ai, laning mi sha n re ai, galoi mung prat dingsa nga nga mayu ai, ngu ai hpe, shi hpyi ai hpe anhte mu lu ai hku re. Karai Kasang gaw Israela amyu masha ni hpe e, Egutu mung kaw nna Mawshe hte Arun yan hpe e woi wa shangun ai hkrun lam hta, Israela amyu masha ni shi hpe e nawku daw jau lu na matu, shawa sum gaw gap shangun ai. Karai Kasang hte Israela amyu masha ni dai shara kaw e sha hkrum ai, ngu ai hpe anhte yawng hkra mu lu ai. Dai hpang e, nawku Htingnu hta sha Karai Kasang nga ai ngu ai makam kaw nna, Madu Yesu a jaw e, Karai Kasang gaw shara shagu hta e nga ai. Karai Kasang hpe shara shagu kaw nna nawku lu ai, akyu hpyi lu ai, karum hpyi lu ai, ngu ai lam hpe anhte sharin hkam la lu ai. Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju a jaw e, Yawhan daw kaba 4 kaji 21 hta, Yesu gaw, "Numsha e, nye ga hpe kam u, ndai bum e n rai, Yerusalem mare e mung n re ai, Wa hpe nawku na aten gaw du na ra ai," nga ai re. Daw kaji 5 hta, shi gaw ru yak ai nhtoi hta, shi a npan e ngai hpe makoi da ni ai, shi a sum a shingbyi shara hta ngai hpe magap da nngai, nga ai lam hpe anhte mu lu ai. Ning nga ai lam gaw, ga shaka dingsa prat, Karai Kasang hte matut mahkai kanawn mazum ai, nawku daw jau ai lai masa hpe madun dan nga ai re. Bai na, lunghkrung ntsa e shi ngai hpe shadun da ni ai, ngu ai lam hta e, hkye hkrang la ai lunghkrung ngu ai Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai a jaw e, kamsham lu ai a jaw e, anhte gaw htani ahtana asak ngu ai chyeju hpe e hkam la lu ai, ndai lam hpe e tsun nga ai re. Daw kaji 6 hta, grup yin e wang shinggrup da ai, hpyen ni hpe dang lu ai lam hpe anhte mu lu ai. Ndai gaw, Dawi shi a atsam hte n re ai, ngu ai hpe Dawi atsawm sha chye ai. Dai re ai majaw, pahtau dum let hkungga jaw na lam, Karai Kasang Yehowa a chyeju nlang hte hpe e chyeju dum ai myit masin hte mahkawn shakawn na, tingse dum shakawn na, nga nna tsun nga hpe anhte mu lu ai re. Dawi Karai Kasang hpe shakawn ai lam hta e, myit masin mahkra hte shakawn ai. Bai nna, Karai Kasang galaw ai amu magam lam ni hpe e tsun shapraw gawn dan ai lam ni lawm nga ai hpe anhte mu lu ai. Hpungdim hku nna, shani shagu na anhte a akyu hpyi ai lam hta gara hku anhte kyu hpyi nga a ta? Yeremia daw kaba 33 kaji 3 hta, "Ngai hpe shaga e, ngai nang hpe htan na de ai. Nang n chye na ai, galu kaba ai hte yak la ai amu ngai nang hpe madun dan na de ai." Anhte a nawku hpung ni hta, Kawa Karai Kasang hte Madu Yesu Hkristu a chyeju nlang hte hpe myit masin kraw lawang mahkra hte shakawn nga ga ni? Shi galaw ya ai mauhpa chyeju nlang hte hpe e sumru yu let, gawn dan let, shakawn kungdawn nga ga. Nye a myit mahkra hte ngai Yehowa hpe shakawn na nngai, na a mauhpa magam nlang hte hpe ngai gawn dan na nngai, nga nna Shakawn Kungdawn 9 kaji 1 hta anhte mu lu ai. Yawng a matu ngwipyaw ai, simsa ai, kabu gara ai chyeju manap rai u ga law, chyeju kaba sai.